Sali. Madama kayo nakatutok, iti 104.7 FM Radyo Sagara. Ay Sali Dumbay. Kat may samanen apo nga naimbangal daw kadagiti gagayem iti tangatang ng runa para iti daytoy nga programa tayo itatanga oras sa pinagpagan. Siya karmi simbay ang mangibingay iti ababang impormasyon may naig iti daytoy topiko tayo. May panggap iti El Nino kanti epekto na kadagiti babay. Of course, El Nino kanti kababaihan na tungtungan may papan. Iti babae kanti nakalambang nga istorya dagitoy iti panawan ti El Nino. Kanain apo nga mga magagantayo daytoy sarita nga El Nino. Kat ti dagos nga sumsumrak iti panunot tayo kat dagitoy ta nagbagtak-bagtak nga taltalon tayo. Ti kinaawan ti tudo ken nakaro nga sinit ti aldaw. Ngam iti likodan dagitoy ta nga maangango ay mulmulat ako, wada nan isang ay sektor ay natal na. Ngam nadagsen apo ti pagbagkatanda nga epekto daytoy dagiti babae. Datayo nga kababaihan. Tia Pilipinas may sa karigiti pinakabulnerable nga pagilyan na iti pala ang panagbaliw-baliw iti panawan. Ano tayo na apo nga inbingay dayta. Sigun iti panag-adal ti United Nations Women no adda ti krisis iti klima akas iti daytoy nakarungatikag wenno El Nino kat saan lata apo nga parehas sa ti panagsaplit na. Gapu iti tradisyonal nga itsura daytoy kagimungan tayo. Dagiti kababaihan ti kanayon nga sumangsango iti umuna nga linya ti panagdusa. Gapu iti panagkurang iti taraon ken danom. Iti ayan tayo nga kauawayan ditoy probinsya adu nga babae nga maibilang iti mauawagan nga informal agricultural sector. Namagaan dagiti taltalon tayo gapo iti El Nino isuda ti umuna nga mauawanan iti birok manipod iti panagtintinda ijay market wenno panangapakan kadagiti ayop gapo iti kinaawan nga ro daytoy birok iti talon na mapilpilitan dagiti daduma nga kababaihan nga agbirok iti trabaho ijay syudad wenno mapan iti sabali nga pagilian wenno agbalin nga overseas Filipino worker nga agbalbalin nga gapu iti panagsisina dagiti pamilya. Iti kultura nga Pilipino ti babae ngamin ti kanayon syempre nga mangiman manihar iti uneg ti balay. Isuda ti tagaluto, tagalaba, kana tagaawir, isuda ti mangbantay kadagiti uubing, kana mangayuan is na naayda ay inina, wanunan ama. No matyanan na naayda ay waig, na ubog. Kata manay nayunan nan oras na naayda ay babae, gapu isnan umaya munsakduan si danom. No dati kat manula nga minuto, no panawen apo iti tikag, no panawen iti El Nino, kat dumandanon iti mano nga oras. Nga mangipapaay iti pisikal apan nakabanog, kan kinaawan ti oras para iti bukod da apan nagduras, wenno edukasyon. Isnan tupay na ay napalabas, pati idwani, ay kanan takuan na panagudan, no pumuos kata midagtured ay unmun ublasin atay alas 8 pay laang sinwakgat, at kumteb at na pudod. Maabak ti bagbagi tayo iti exhaustion, gapo iti nakaro, nga kinapudot ti panawan. Ti nakaro apo nga pudot, kata agbalbalin, nga makagapu iti dehydration. Dapat ti heat stroke kan dagiti saksakit iti akudit direkta nga mang-apekto metlang kadagiti babae nga masikog kan dagiti agpaspasuso nga ina. Sigun iti sosyolokal nga datos sa iti financial stress uno kinakurang iti magastos nga kwarta iti pamilya gapu iti El Nino, kat mag-ingat nga to iti insidente iti domestic violence, wano kinaranggas, iti uneg ti balbalay.
Dito rehiyon tayo nga Cordillera, ti agrikultura ket nakasanggir kadagitoy da nga gargarden tayo, kadagitoy da taltalon tayo, kinileng ay taltalon tako, na naay da ay rice terraces. Dagitoy da ubog, dagitoy da waig, karayan. Ti El Nino kat adaan apo iti epekto kadagitoy ayan tayo nga kabakiran wenno ayan tayo nga kabundukan ditoy ayan iti mountains na no kuna tayo nga natsanan dagiti source tayo iti danum mas karo nga apektado met dagiti komunidad iti lowlands. Iti kultura ti Cordillera dakkel ti papel dagiti kababaihan iti panagmula partikular iti panang taripato kadagiti nainsigudan nga bini san bayag ay kanantako mabalin ay nanaay da ay bini di heirloom rice no awan ti danum syempre kasapulan ngamin dagitoy iti adadum nga danom ket agpagpagad nga maawan dagitoy nga nainsigudan nga bini nga entay inay-aywanan wenno inay-aywanan dagiti babae iti uneg ti adu nga henerasyon. Dagiti babae ti Cordillera ket ma'am-ammo iti panagaramid kadagiti alternatibo nga pangkabyagan akas iti daytoy panagabel kana panagaramid met lang iti jams manipud iti nagduduma nga adda nga prutas iti arubayan akas iti strawberry jam daytoy blueberry jam kanda dumapay kanda daytoy met laeng kape nya ta inmad adumet dagiti mulmula tayo nga kape. Ngem no bumagsak nga rod daytoy nga agrikultura kapo iti epekto ti El Nino ti supply para kadagiti raw materials para kadagiti mararamid nga produkto ket maapektaran met lang. Iti likudan dagiti panagrigrigat dagiti babae iti Cordillera ket kanayon nga umun-una iti daytoy espiritu ti bayanihan isuda ti mangorganisa para iti panagtipid iti danum, daytoy panagtitinulong iti uneg ti komunidad, ken panagbirok iti alternatibo a mabalin nga imula, dagiti mulmula nga kaya nga mabiyag, uray no babasit dagiti danum, wenno dagitoy da root crops. Lungat iti tungtungan ti solusyon kana panag-aksyon kontra iti El Nino. Dapat iti buneg ti gobyerno masapol nga gender responsive. Iti pakasaritaan ti infrastruktura ken dagiti linteg. Ti pananghiyanayon met lang kadagiti babae, kadagiti agrikultural kas iti subsidyo no subsidiya. Iti salunat gaputa dagiti babae iti kangrunaan nga mangtartaripato nga rod kadagiti agsaksakit iti pamilya kasapulan na daytoy panagtitinulong tapno met laeng i-check ti salunat dagiti babae ti salunata dagiti babae kangrunaan dagiti masikog dagiti agpaspasuso dagitoy da elders nga apektado kanda dumapay apo nga nakapasidong iti makunkuna nga vulnerable sectors kapo iti kinakaro ti pudot jay tulong saan nga kasapulan nga aggastos pay nya no saan nga kasapulan nga aga pasahe no ditoyo komunidad tayo adadaytoy matlaeng natural ay ikanta ko ay mentipid is danum na kananta ko adita ko man sayang si danom ngam gaputa is nakadanta ko nairuruam ta ko ay libre ayan na ay danom ta ko ket sige ngam marik na ta ko metlaeng na kas iti napalpalabas nga maawanan tayo iti danom manunga aldaw ken manunga rabii nga awan ti rumwar iti gripo. Siyempre, dito nga sumrep. Ti Sunday kinasin ay kananta ko na panang aywan, is na ay da ay bilbilig tako, is na ay da ay pagpagtako.
Malaksid apoy dyan pagato itatay, dyan alternatibo nga panagimula kadagitoy da nga mabalin ay mun thrive ay uray basit nan danom tabakan kanayon ay masibsibsibugan sana makuha ni heirloom seeds jay adaan apo iti nangangato nga resistensya no maipanggep iti panagpudot ti panawan kadagiti met iti bundag ti gobyerno ket adamot ti pangkabyagan nga ipapaay daytoy Department of Trade and Industry kan dagitoy da trainings nga ipapaymot lang ti Technical Education and Skills Development Authority wenno TESDA tapno iti kasta ket masuruan dagiti met babayi iti dadumapay nga skills iti kasta ket maipakat da tapno mabalin nga makabuangay da iti basbasit nga negosyo mabalin nga agproseso da iti makan ken mabalin met laeng nga masuro ta dagitoy da digital skills akas iti online selling dagiti produkto. Dagiti babae ket magedgedwa ti oras da para iti daytoy nga roda responsibilidad da iti balbalay ken syempre adamot ti responsibilidad da nga padurasen ti bagbagida although di ay ti kanayon nga maliplipatan isu nga dapat ket mawaswas ti mentalidad at ti babae ket addaan laeng nga masapol nga mayorya nga giiyan iti balay karon adda iti krisis. Babaan met kadagiti mayas aside nga seminars kadagiti barangay ket basit-basit nga nasursuruan dagitoy da babae. May naig iti panagtipid, iti dadu mga estilo ti panagluto, kan ti panangmanihar, iti panangtaripato, iti pamilya. Iti nga daytoy El Nino kan ti responsibilidad nga dapat ket pagtitinulungan ti amin nga miyembro ti pamilya maibilang apo dagiti lalaki. Iti tungtungan ti financial literacy kan daytoy panagtipid. Kasapulan dagiti babae iti edukasyon tapno iti kasta ti panangimaneharda iti daytoy kwarta para iti budget iti balay ket talaga nga maimanihar tapno adda jay makuna nga at least uray basit-basit ut wadasan maidulin tapno no emergency wadasan maaramat. Iskangin ngina, di ka ngam ingidwani, maabak nan inaguwan, ay kananan na ay daay bababae. Intuot pay, di kanan takuan na maidulin, ay kurang tupay nan inaguwan. Tay umidaot umutang, tapnowaday maitapi. Nanaay daay emergency fund ay kanan takukot masapul, ay wada basit. Tapno iti kasta no adati emergency akas daytoy adati El Nino ket adati mausar wenno adati maguyod dagiti inna apang gatang iti taraon ken agas akas no panawen iti kalamidad ti daytoy El Nino. Daytoy El Nino nga ipagpagatayo ket normal nga mapaspasamak iti lubong. Nga po iti climate change nagbalin daytoy nga kankanayon naging grabe nga imbis nga idi kaya tayo nga matipulan daytoy kinapudot ti panawon ngem itatta saanen. Daytoy apo El Nino ket baliwan na daytoy itsura ti panawen iti dadu mga luglugar ta imbes nga no ada kumati no ada ti El Nino tatan aya dagiti luglugar nga kuma ket mabibiyayaan iti tudo ket anya ngay kasla agbaliktad isu nga dagiti luglugar nga dapat ket namamaga isudan ti makapadas iti panagtudo ken dagiti met agtudtudo at dagiti kanayon nga agtudtudo ti luglugar da ket makapadas met iti tikag. Naibagatoy itatay masapol nga gender responsive dagiti programa ti gobyerno pangkontra iti El Nino. San nga umanay daytoy tulong pinansyal pang temporaryo ken daytoy basit nga abono para kadagiti agtaltalon wenno adaan iti dagdaga nga
No intay alalaon kaadwan apo kadagita ket lalaki. Masapul met nga mabibig dagiti babae nga lehitimo nga producer ken mannalon met laeng. Masapul nga adda ti makaanay nga pasilidad para iti salunat ti babae nang runa iti naaadayo a lugar. Particular apo daytoy tungtungan iti psychosocial support para iti stress nga ipapaay daytoy panagbalbaliw ti klima wenno climate change. Iti udi na daytoy apo El Nino ket saan laeng nga tungtungan iti kasasaad iti panawon. Daytoy ket tungtungan iti biyaga pangkabyagan ken karbengan. Iti daytoy nga tungtungan may panggep iti El Nino ket entay naamuan ati panangpatibker iti pamilya ket kasapulan para iti ket kasapulan nga patibkeren pay umununa dagiti babae nga makunpuna nga ilaw ng tahanan. Ditoy Pilipinas man wenno iti anyaman nga paset daytoy rehiyon tayo nga Cordillera. Ti panangpatibker iti entero nga komunidad ket pananglaban iti daytoy agbaliw-baliw nga klima. Dayta nga rod apo ti ababa nga entay maibingay para iti daytoy nga programa pinagpagan na tumunggal aldaw iti Biyernes ket nga ruda siak mananisimbay agpakpakada. Mangibat-bati iti naimbag manen nga oras ken naimbag nga malam.